Tadinya ni ikut dah. Kita laju berjalan dah. Ah, bat dah. Yalah. Ngapain lah kau ikut bapakmu? Belum pasir aku. Ke mana? Biasa. Ini untuk mana? Hah? Ini untuk mana? Sana orang. Tanah timbun kan. Tanah. Yalah, mana nanti istirahat orang tuh. Ya udah pasti dia istirahat. Tadi aku masih muat lagi, masih ada satu lagi mobil tuh. Mana kerja? Mana tahu? Yang satu tuh lagi makan, satu tuh enggak. Iya, Habis bongkar itu mobil lah. malas.